jumlah yang besar, ada satu kil yang berpandangan bahawa jumlah mereka adalah 600,000 orang. 600,000 banyak banget. Amalatku sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal empat, ku pegang merah terang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke, teman-teman semuanya, kita lanjutkan lagi ya. Hari ini kita menambah ilmu, menambah informasi, menambah wawasan, menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melihat ceramah-ceramah Ustadz ini guys ya. Jadi kali ini kita lihat ceramah Ustadz Auni lagi, dan beliau ini memberikan kuliah tentang sejarah ini guys. Sejarah lagi, sejarah kenabian, sejarah zaman dulu ya, sejarah Islam zaman dulu. Yaitu adalah tentang wabah atau wabak ya. Kalau di Indonesia wabah, kalau di Malaysia wabak namanya. Wabah taun namanya. Zaman dulu katanya ada wabah yang kayak zaman sekarang lah ya, COVID ya. Nah, kalau dulu namanya taun, itu ada satu jenis wabah yang berbahaya juga di zaman Nabi. Kalian pernah dengar nggak sih atau pernah baca nggak gitu artikel-artikel yang membahas tentang konspirasi wabah gitu? Setiap 100 tahun sekali itu pasti ada wabah gitu, beda-beda gitu. Itu katanya sudah di-set atau gimana gitu ya, sudah di-set seperti itu 100 tahun sekali pasti ada wabah gitu. Yang namanya konspirasi ya. Aku pernah baca seperti itu sih, pernah lihat juga videonya. Ada videonya tuh, banyak videonya. Jadi kita akan lihat ya seperti apa cerita wabah taun ini dari Ustadz Auni Muhammad. Aku juga penasaran, pengen dengar. Aku belum pernah dengar ini tentang wabah ini guys. Jadi kita melihat kuliahnya bersama-sama, kita menambah ilmu bersama-sama ya. Dan sekali lagi aku mau ingatkan, kalau kalian tertinggal atau terlewatkan reaction aku sebelumnya, silahkan cek description box di bawah, sudah ada link playlist lengkap reaction aku sebelumnya. Kalian hanya perlu klik di sana guys ya, sudah lengkap semua di sana. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. So, langsung aja kita lihat ya ceramah dari Ustadz Auni Muhammad ini tentang wabah taun. Yuk. Indoriek. Oke. Ini sumbernya dari Tazkirah Visual ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan rahmat dan kasih sayangnya yang senantiasa dilimpahkan kepada kita. Ini voice admin ya, suara admin. Alhamdulillah, malam ini kita nak dengar kuliah dari Ustadz Auni yang bertajuk Wabah Penyakit Taun. Wabah mematikan pada zaman Nabi. Sangat mematikan. Dikisahkan pada zaman dahulu ada sekitar 40.000 orang yang telah keluar daripada kampung halaman mereka. Mereka keluar berbondong-bondong untuk menghindari dari wabah taun ini. Masya Allah. Baiklah, bahaya banget. mari kita simak apa ya, penyakit kuliah taun dari Ustadz Auni. Jangan lupa share video ini kepada kerabat, kepada teman, kepada semuanya. Siap. Jom kita simak kuliah Ustadz Auni. Jom. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Tazkirah Visual. Bagus ini openingnya, baru nih openingnya. Siap. Malam ini kita akan membicarakan satu ayat daripada satu surah, yaitu merujuk surah yang kedua di dalam Al-Quran, yaitu surah Al-Baqarah. Oke. Dan ayat yang ingin kita bincangkan dan kita tafsirkan pada malam ini ialah merujuk ayat yang ke-243 daripada surah Al-Baqarah, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tidakkah kamu memperhatikan orang-orang Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Faqala lahumullahu mutu summa ahyahum innallaha
ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Sedap juga suara admin ya. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Baqarah ayat ke-243. Di dalam ayat ini, kalau kita terjemahkan secara biasa dan secara sederhana, alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim, tidakkah kamu melihat, tidakkah kamu memerhatikan, yaitu orang-orang yang telah keluar daripada kampung halaman mereka, wahum ulufun, dan jumlah mereka adalah banyak, jumlah mereka beribu-ribu orang. Kenapakah mereka telah keluar daripada kampung halaman masing-masing dengan jumlah yang begitu besar, dengan jumlah yang begitu banyak? Hazaral maut, kerana mereka melarikan diri ataupun menghindarkan diri mereka daripada kematian. Faqala lahumullahu mutu, dan Allah berfirman kepada mereka, matilah kalian. Summa ahyahum, dan kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala telah menghidupkan mereka kembali. Innallaha lazu fadlin 'alan nas, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai anugerah kepada manusia, walakinna aktsaran nasi la yashkurun, tetapi seperti biasa kebanyakan manusia mereka ini tidak bersyukur dengan nikmat-nikmat kurniaan dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak yang enggak bersyukur, guys. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat muslimin muslimat, dan sekali lagi seperti biasa kita merujuk kepada satu tafsir, iaitu tafsir Al-Quranul Azim, karya agung daripada Imam Abul Fida Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Baik, apakah pandangan-pandangan, dapatan-dapatan daripada ulama-ulama berkaitan penafsiran mengenai ayat 243 surah Al-Baqarah ini? Nah, ini dia dari Imam tafsir Ibnu Katsir mendatangkan yang pertama adalah satu riwayat yang dinisbahkan kepada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yang mengatakan jumlah mereka daripada perkataan wahum ulufun, jumlah mereka besar, banyak, jumlah mereka banyak, beribu-ribu jumlahnya. Dan pandangan riwayat yang pertama ini jumlah mereka adalah 4.000 orang. 4.000 orang. Banyak, guys, zaman dulu. Manakala pandangan yang keseterusnya telah didatangkan riwayat yang juga dinisbahkan kepada Abdullah ibnu Abbas, yang mengatakan jumlah mereka adalah 8.000 orang. Banyak. Jumlah mereka 8.000 orang. Manakala didatangkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir satu pandangan daripada Abu Saleh, yang mana Abu Saleh mengatakan jumlah mereka adalah 9.000 orang. 9.000 orang. Tapi kalau zaman dulu ya, guys, ya, dibandingkan zaman sekarang kan populasi penduduk atau populasi orang-orangnya di dunia tuh jauh lebih sedikit dari sekarang. Jadi kalau 4.000 aja sudah banyak itu, guys, orangnya. Kalau zaman sekarang mungkin kayak ratusan ribu mungkin ya. Dulu 4.000, sekarang sudah ratusan ribu mungkin. Adalah pandangan daripada Abu Saleh. Dan seterusnya ada satu lagi riwayat yang juga sekali lagi dinisbahkan kepada Abdullah ibnu Abbas, yang mengatakan jumlah mereka adalah 40.000 banyak banget kalau 40.000 tuh, guys, zaman dulu. 40.000 orang.
Adakah pandangan-pandangan yang lain yang dikemukakan oleh Al-Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya? Ya, iaitu pandangan yang dibawa oleh Wahab bin Munabbih dan Abu Malik, yang mana kedua-duanya mengatakan bahawa jumlah mereka adalah 30,000 orang banyak lebih. ternyata yang 30,000 kasih tafsir orang lebih. jumlah Jadi orang-orangnya. dapatan daripada tafsir Ibnu Katsir, sekurang-kurangnya kita dapat merumuskan ada pandangan yang menyebut 4,000 orang, ada pandangan menyebut 8,000 orang, ada pandangan menyebut 9,000, ada pandangan menyebut 40,000, 40, ada 30. pandangan menyebut 30,000 orang lebih. Dan kalau kita mengikuti perbahasan di dalam Al-Jami' li Ahkamil Quran, sebuah kitab tafsir karya Imam Al-Qurtubi, kita juga akan menemui pandangan-pandangan dengan jumlah yang hampir sama. Tetapi yang paling banyak sekalipun yang boleh didapati di dalam tafsir Imam Qurtubi, jumlah yang besar, ada satu kil yang berpandangan bahawa jumlah mereka adalah 600,000 orang. 600,000 banyak banget. Bila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan alladzina kharaju min diyarihim, iaitu orang-orang yang telah keluar daripada kampung halaman mereka. Jadi berpaksi dan berpusatkan kepada frasa ini, siapakah golongan ini, siapakah puak-puak ini, dan di manakah dirujuk kampung halaman mereka melalui pendapat-pendapat dan pandangan-pandangan daripada ulama-ulama besar. Yang pertama didatangkan oleh Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya, diriwayatkan daripada Al-Imam Ibnu Abi Hatim daripada Abdullah Ibnu Abbas, yang mengatakan golongan-golongan ini sebenarnya berasal daripada sebuah kota, yang mana kota ini dinamakan sebagai kota Dawardan. Kota Dawardan. Di mana Dawardan? Bahkan bukan Ibnu Abi Hatim seorang yang berpendapat demikian. Ada dua orang lagi ulama besar, iaitu merujuk kepada Imam As-Suddi dan juga Abu Saleh, yang mana kedua-duanya juga berpandangan dan berpendapat yang sama, iaitu penduduk yang keluar ini adalah merupakan penduduk sebuah kota yang bernama Dawardan. Cuma kedua-duanya merujuk Imam As-Suddi dan juga Abu Saleh ditambahkan dan disisipkan dengan disebutkan oleh keduanya bahawa mereka ini datang dari arah Wasit. Wasit ini adalah satu kawasan di Al-Iraq. Di Iraq. Baik, itu satu pandangan. Bagaimana pula dengan pandangan yang lain? Ada satu lagi pandangan daripada Sa'id bin Abdul Aziz. Sa'id bin Abdul Aziz berpandangan bahawa golongan yang disebutkan di dalam ayat yang keluar daripada kampung halaman mereka ini adalah merujuk kepada penduduk sebuah negeri, yang mana negeri ini dinamakan sebagai negeri Az-Zari'at. Negeri Az-Zari'at. Berbeza dengan sebelum ini, kota yang bernama Dawardan. Walau bagaimanapun, ada pendapat daripada dua orang imam yang besar. Satu merujuk pandangan daripada Ibnu Jurayj, dan satu lagi adalah pandangan daripada Atha bin Abi Rabah, yang mana kedua-duanya berpandangan agak lain daripada yang sebelumnya, iaitu mereka mengatakan ayat yang dikemukakan
oleh Allah Subhanahu wa taala ini adalah merupakan misal ataupun perumpamaan semata-mata. Mereka mengatakan ayat Beda ini lagi nih adalah pandangan. misal ataupun perumpamaan daripada Allah semata-mata. Walau bagaimanapun ada lagi pandangan yang dikemukakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir, iaitu merujuk pandangan Ali Ibnul Asim yang mengatakan bahawa sesungguhnya kota ataupun negeri yang mana golongan-golongan ini keluar daripada kampung halaman mereka merujuk kepada sebuah tempat yang bernama Dawardan. Sama seperti pandangan yang dikemukakan oleh Imam Ibnu Abi Hatim, Imam As-Sudi dan juga Abu Saleh sebelum ini. Dan ditambahkan dia menyebutkan jarak, sama juga tentang wasit yang disebutkan dalam pandangan sebelum ini. Jarak di antara wasit dan kota Dawardan yang dimaksudkan adalah sebanyak 1 farsah. Satu farsah. Walau bagaimanapun, ada lagi dapatan-dapatan yang kita boleh nakal, yang kita boleh ambil untuk memberi lebih pencerahan kepada ayat ini. Antaranya ialah pandangan daripada Waqid bin Jarrah, yang mana Waqid bin Jarrah telah menyebutkan di dalam kitab tafsirnya, iaitu beliau mengatakan telah menceritakan kepada kami Sufyan. Sufyan mengambil periwayatan ini daripada Maisarah bin Al-Habib An-Nahdi, daripada Al-Minhal bin Amru Al-Asadi, daripada Sa'id bin Jubair, daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sehubungan dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang disebutkan di dalam ayat 234 surah Al-Baqarah, Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazaral maut. Yang mana beliau mengambil satu riwayat pendapat tentang jumlah golongan ini sama seperti yang pertama kita sebutkan di awal tadi daripada riwayat Ibnu Abbas. Waqid bin Jarrah mengatakan bahawa jumlah mereka melalui riwayat Ibnu Abbas adalah 4,000 orang, yang mana mereka ini adalah kumpulan yang telah melarikan diri ataupun menghindarkan diri mereka daripada kampung halaman mereka, kerana kampung halaman mereka telah dilanda satu wabah, satu penyakit yang disebutkan di dalam tafsir Imam Ibnu Katsir sebagai penyakit ta'un. Dengan bahasa yang mudah, ini menjadi paksi kepada persoalan mereka keluar daripada kampung halaman secara berbondong-bondong, secara beramai-ramai, semata-mata nak melarikan diri dan menghindarkan diri mereka daripada kematian. Bermaksud kampung halaman mereka telah dilanda satu wabah, iaitu penyakit ta'un. Yang mana bila mereka keluar, mereka telah mengatakan kita akan mendatangi suatu tempat yang tidak didatangi oleh kematian. Bermaksud mereka keluar nak mencari kawasan-kawasan ataupun tempat yang tidak dilanda wabah untuk mereka menginap ataupun bertempat tinggal. Dan bila mereka ini sampai ke satu tempat anu bi anu sekian bin sekian, maka faqala lahumullahu mutu. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas mereka, matilah kalian.
Lalu mereka dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala secara beramai-ramai, secara kesemuanya, secara keseluruhan. Rebahlah mereka di lembah-lembah yang mereka duduki tersebut tanpa seorang pun yang terselamat di kalangan mereka. Summa ahyahum, kemudian Allah menghidupkan mereka. Sudah mati dihidupkan lagi. Bagaimana penafsiran tentang Allah menghidupkan mereka kembali? Diriwayatkan bahawa selepas kematian mereka, kawasan tersebut telah didatangi oleh salah seorang nabi daripada nabi-nabi Allah. Yang mana bila Nabi Allah melihat kepada keadaan mereka, dia memohon kepada Allah, dia berdoa kepada Allah supaya Allah menghidupkan mereka kembali. Dan akhirnya doa yang dipohon dimakbulkan, diterima oleh Allah. Lantas Allah menghidupkan mereka kembali dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Oke. Habis guys? Habis ya? Iya habis guys. Jadi ternyata nggak ada guys dijelaskan tentang apa sih sebenarnya wabah taun ini. Cuma tadi Ustadz Audi menjelaskan tafsir-tafsir dari surat Al-Baqarah tadi ya guys ya. Setiap perkataan tadi tafsir yang seperti apa. Cuma nggak dijelaskan wabah taun tadi. Aku tadi sebenarnya pengen banget dengar wabah taun itu apa gitu kan. Cuma nggak ada di sini. Nanti mungkin ada penjelasan dari Ustadz Audi ini yang menjelaskan secara detail tentang wabah taun itu, atau Ustadz yang lain gitu kan. Aku pengen tahu tuh wabah seperti apa. Makanya mereka sampai keluar dari kampung itu kan, balik kan bahaya banget wabah itu kan. Nanti insya Allah aku cari deh video lengkapnya ya, tentang detailnya tentang wabah ini ya. Atau mungkin kalian ada yang tahu wabah taun itu wabah apa sebenarnya guys kalau di zaman sekarang itu. Silakan komentar di bawah ya guys ya. Besok insya Allah kita lanjutkan lagi melihat ceramah-ceramah Ustadz yang lainnya. Jadi jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. Dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe channel ini, dan akhir kata peace, love, and respect for Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.